Tänases Metsapoole saates räägime me vibujahist ja mitte lihtsalt ei lähe me räägime vibujahimeestega, vaid mul on plaanis osta endale oma väike vibu. Kui väiked on, eks seda me näeme, aga põhimõtteliselt kavatsen ma osta vibu, minna vibujahi kursustele ja minna ka vibuga jahile. Selleks, et ma endale õige vibu valida saaksin, tulin ma siia Pärnusse, kus asub firma nimega Falco. Ja nendel on täpselt õiged mehed, kes õpetavad mulle vibu, ütleme siis niisugused põhitõed selgeks, näitavad, millist vibu ma peaksin esimeseks vibuks valima ja muidugi ma saan teada, mis see kõik maksma mulle läheb. Ja me vaatame, kes siin on ja mida nad meile õpetavad. Vibu ostmisel peab arvestama väga paljude asjadega ning minusugune võik sellega iseseisvalt kindlasti hakkama ei saaks. Kõiki neid asju saab Falcos käega katsuda ja silmaga vaadata, sest valik on seal lai ning endale parima lahenduse leiab iga vibuhuviline. Õnneks on abiks ka Siim, kes räägib vähemalt kõigest, mis puudutab plokkvibu ja sellega laskmist, alates tõmbetugevusest ja pikkusest, päästiku valimisest, stabilisaatorist, noole hoidjateni. Seda kõike ei pea algaja ise teadma, vaid selleks ongi Falco spetsialistid, kes aitavad ja räägivad. Peale selle oli minu soov soetada vibu, millega saame lasta nii mina kui ka Vesto, mis tähendas omakorda peavalu Siimule. Päeva lõpuks saime soovitu, kuid eks me plaani juba teise vibu ostmist, sest inimesed on erinevad. Kasv, käte siruulatus, tõmbetugevus. Kõik see on igal inimesel erinev. Täpsemate tulemuste saavutamiseks peab ikka igal jahimehel oma vibu olema. Kokkuvõtteks, üks korralik vibu koos lisadega maksab sama palju kui hea püss. Täna siis esimene kord, kui ma olen jõe ääres jahil koos vibuga ja ma olen valinud selleks siis koprajahi. Seega võtan oma varustuse ja tavaari kaasa, tooli ka ja hakkan minema. Selleks, et Eestis jahile minna vibuga, peab sul olema jahitunistus, peab sul olema raha, et vibu osta, peab sul olema aega, et vibuga trenni teha ja siis peab sa tegema vibujahi katse, mille käigus siis lastakse 6 märki, mis on erinevatel kaugustel 10, 12, 14, 16, 18 ja 20 meetrit ja need kõik võivad olema nii-öelda siis selles elutähtsaid organeid tabavas alas. Ma tegin selle katse ära. Nüüd ongi mul esimene võimalus tulla selle vibuga jahile. Aga ma ise leian, et ehkki see protsess ei tundub nagu väga pikk või tülikas, piisas ju tõesti minemisest poodi ja osta vibu ja leida see aeg harjutamiseks, siis see kõik, mis sellele järgneb, on kindlasti keerulisem. Aga sellest hoolimata ma tahan julgustada vibujahti proovima, eriti just nendele, kes tunnevad, et püssiga on käidud küll, on saadud küttida loomi, mida on soovitud, saadud kogemus ja seda siis saab rakendada nüüd vibujahiga. Minu esimene jaht vibuga hakkab läbi saama. Kobrast oli ja saarmast oli ja linde oli ja ilma oli, aga päris laske kaugusele kobrast siiski ei ujunud. Kuna meil on erinevaid tehnikaseadmeid kaasas, siis oli võimalik isegi drooniga filmida, kuidas koprad ujuvad. Ilmselt peame teine päev tagasi tulema ja võimalikult lähemale siis saama. Pesa on suhteliselt kaugel siit, et siia poole nüüd sööma ei kippunud tulema. Aga mis midagi, lähme siis koju ja tuleme teine päev tagasi. No vot, teine päev, teine
teine õhtu. Ilm on täpselt samasugune, võib-olla natukene jahedam. Kindel plaan on minna nüüd sinna, kus me eile neid nägime, ehk siis umbes 150 meetrit lähemale. Panin vanakooli kummiku jalga, sest ma ei tea, mis mind ees ootab. Sätin oma päästikud asjad külge ja siis hakkame matkama. Ja vaatame, kas täna poisid lähevad sinna, kus me eile olime või jäävad sinna, kus nad eile olid. Enne vibujahile minekut tuleb teha väga põhjalik luure. Eelkõige just selles osas, kus loom liigub ja mis kaugusel laskmiskohad võiksid asuda. Kopra küttimisel võiks maksimaalseks kauguseks olla 15 meetrit. Vibu on mul koprajahiks peale lastud 5, 10 ja 15 meetri pealt ning looduses tuleb need kaugused enne laskemomenti kindlasti ära mõõta. Kas siis usaldada silma või kauguse mõõtjat? Minu enesekindlus sai hoobi aga juba teise jahipäeva alguses. Esimeseks laskmiskohaks valisin kohe kraaviäärse positsiooni, mis oli aga ilmselgelt liiga lagedal ning ma ise seisin seal nagu tinasõdur. Kobras märkas mind ammu enne mind ja mina ei saanud end liigutada vibu vinnastamiseks. Nii see lask tegemata jäi. Õppetund number 1 oligi käes. Liikusin kraavi äärest kaugemale kännu otsa, võsa taustale. Nii sain teise võimalusega juba vibugi vinna tõmmata. Juba veevirvendus ajab südame rütmist välja. Seda adrenaliini, mis aga vibu vinna tõmbamisel tekib, ei ole võimalik kirjeldada. Järjekordse uurimustöö tulemusena leidsime ideaalse koha vibuga jahipidamiseks. Mitte kasutusel olevate turba kaevandamise aukude ümbrus, kus oli palju kopra tegutsemisjälgi ning ka suuri kuhilaid. Laskmiskaugused olid parajalt lühikesed ning endalgi oli kohti, kuhu varjuda. Kui kõik need korrad, kui me jahil käisime, oleks mul plaanis olnud küttida püssiga, siis oleks ilmselt mu saak juba rikkalik. Vibuga see nii lihtne aga pole. Sa kuuled kopra söömist, sa näed, kuidas ta sööb, aga tead, et laskeulatusest jääb ta välja. Närve sööv, aga nauditav vaatepilt. Vibuga jahi teeb keerulisemaks ka see, et detaile, mida jälgida laskmise ajal on palju. Alates kaugusest, mida tuleb määrata võimalikult täpselt. Seejärel tuleb valida õige sihtimispunkt sihikul, jälgida, et nool oleks korralikult alusel ning vinna tõmmates tead, et laskmiseks kuluv aeg on lühike. Vinna tõmmatuna ei jõua sa kaua selles asendis püsida, jaks saab lihtsalt otsa. Püssi laskmistoel hoida võib ju igavikku. Lisaks tekkis mul viga sellest, et olin vibu päästiku kinnitanud käele liiga kaugele ja mu sõrme ei ulatunud selleni. Jälle algaja viga, millest saab ainult õppida.
Nöör võtta. Üle raisk. Sain uue võimaluse, aga selgi korral läsin lihtsalt loomast mööda. Üle turja. Uskumatult hea võimaluse läsin käest. Kogemus on nimi, mille paneme oma vigadele. Kerisime küll uue nööri vibu peale, aga uut võimalust ei antud. Olgu siinkohal märgitud, et koprajahil peab olema vibu ja nool omavahel nööriga ühendatud. Peale lasku on selle nööri abil võimalik saak kätte saada. Juba korraks märjaks saanud nöör tuleb välja vahetada, sest märja ja kuiva nööri kaalud on erinevad ning see põhjustab märjal nööril ebatäpsusi uuesti laskmisel. Ma teadsin, et vibuga jaht pole kerge. Aga ma tõesti ei teadnud seda, et see nii keeruline on. Ma seadsin endale muidugi ambitsioonika eesmärgi. 2 kuu jooksul soetada vibu, teha laskmiskatse ja küttida ka esimene loom. Minu esimese jahitunnistuse saamisest on möödas 20 aastat. Selle 2 kuuga olen ma jahindusest iseendast ja ulukitest õppinud võib-olla isegi rohkem kui selle 20 aastaga, mil ma olen olnud jahimees. Ma olen viimase kuu jooksul käinud iga päev jahil. Mõni päev lausa 2 korda. Vibujahiga alustades on väga palju kasu abistajatest, kes annavad nõu oma praktilise kogemuse baasilt. Minul on neid nõuandjaid olnud palju. Eelkõige siis Falko meeskond, eesotsas Siimuga. Samuti Enn ja Reimo on aidanud jahisituatsioonidest õigeid järeldusi teha ning vibulaskmist õpetanud. Kevad on andnud hea võimaluse koprajahi pidamiseks. See on olnud lume- ja jäävaba ja pikk. Oleme leidnud palju häid jahikohti, kus distantsid on lühikesed ja ise saab jääda märkamatuks. Olen teinud palju vigu ja kõikidest nendest palju õppinud. Loomadest olen ma mööda lasknud kordi 3. Kõigil nendel on olnud erinevad põhjused. Aga ma olen nendest õppinud. Motivatsioon on olnud langemas, aga ajan ikka pea püsti ja lähen õhtul jälle. Ja nii iga päev. Lõpuks olen endale selga toppinud kõik võimalikud riided, 2 paari kindaid ja kõik, mis mul kapis kammumustriga on. Siinkohal tähelepanek, et vibujahiks on vaja häid kammumustris riideid, mis on ka jahedamatel ilmadel kandmiseks. Koprajaht on hommikuti ja õhtuti, kui taevast võib sadada lörtsi ja kraadiklaas näitab 0. Kraavikaldal pead ootama liikumatult võib-olla isegi paar tundi ning sõrm peab olema kogu aeg laske valmis. Sellist sobivat riietust on turult aga keeruline leida, eriti just naistele. Enne, kui sa pole vibuga jahti proovinud, ei tohiks sa selle kohta teha järeldusi. Ka minul olid eelarvamused. Need kõik on kadunud. Vibu täpsus on võrreldav kindlasti relva omaga. Jahipraak, nagu paljud arvavad vibu puhul tekkivat, ei sõltu relvast. Pole vahet, millega sa mööda lased või kehvasti lased, olgu selleks püss või vibu. See on jahipidamisviisidest üks eetilisemaid. Kõik need jahimehed, kel täna on kahtlusi vibu võimekuses, võtke see kätte, proovige märklehe peale, te üllatute kindlasti vibu täpsuses ja tugevuses.
tänase kopralihast toidu valmistan ma taas Tarmoga. Tarmo on ahju juba soojaks ajanud ning minul on käsil marinaadi valmistamine. Me valmistame täna koprakintsusid, mille peale määrime marinaadi, kuhu hakin esmalt peterselli. Seejärel pressin sinna sidrunit, lisan terasinapit ning natukene vett. Kõige lõppu pits kodukootud kärakat. Nüüd on meie koprakoivad prepareeritud marinaadi seguga, mille ma enne valmis kokku keerasin. Nüüd on vaja nad panna. Temperatuur on meil ütleme 180 kraadi, oleks ideaalne. No põhimõtteliselt praegu on 250, aga nii kui me need koivakesed siia peale kenasti tõstame, siis võtab see nagu sellise suurema õhutralli kinni ja see temperatuur langebki meil kuskile 200 peale, sest et need on ju praegu nagu ikkagi külmad. Ja me hoiame natukene lahti ka ja nii edasi. Ja me küpsetame seda siin muna peal circa tunni, vahepeal 10-15 minuti tagant keerame vastavalt sellele, mismoodi ta on küpsenud. Et ma räägin välimuse järgi, peab ikkagi vaatama seda. Muidugi. Ja ütleme, tund aega läheb. Et sellel ajal võite teha midagi muud, nautida ilusat ilma, nautida siin sõbra muri tehtud veine ja meie prepareerime siia väiksed sparglid. Jah, sparglipoisid. Mille me siis lõpupoole paneme samamoodi grilli peale ja siis pärast mekitame. Ega mina ei oskagi midagi öelda, kui et... Hakkame tööle. Joh, haidi. Samal ajal, kui kintsud ahjus küpsevad, valmistab Tarmo ette väikese lisandi spargli näol. Me oleme saate 3 hooaja jooksul kopralihast erinevaid toite valmistanud. Kopraliha sobib pea kõikide toitude valmistamiseks. Erinevad kastmed, hautised, grilltoidud. Oleme kopra maksa praadinud. Soovitan ka sellest pasteeti valmistada. See on imehea. Samuti sobib kobras ka teistesse köökidesse, näiteks pizzale, tortilla sisse või burgeripiffi. Kõik eelarvamused kopraliha suhtes kaovad, kui sa oled hästi valmistatud kopraliha korra maitsnud. Ühesõnaga, meie kobras on nüüd siin kenasti lahti lõigatud. Ta näeb väga isuäratav minu meelest välja. Ma ei tea, kuidas sulle tundub, sina pole seda marinaadi ju veel proovinud. Ma tegelikult enne natukene mekkisin seda, kui see üldse kopra peale läks. Seda küll, aga kas sa nüüd teeksid mulle selle au ja maitseksid seda kobrast koos selle peterselliga siin näiteks? Keerasime natukene seda alles jäänud marinaadi veel siia selle kopra koiva peale. Et siis oleks nagu eriti tunda selline hapukus ja värk ja see hõrk. Kas sa tunned hõrk maitset? Kas ta on elanud head elu? Ma arvan, et see kobras on elanud täisväärtusliku taimetoitlase elu ja sellepärast ka selline sümboolne spargel selle liha juures meenutada talle tema viimast teekonda ja kõike, mis on ette tulnud. Ja puudjust kahvel. Jah, see on kindlasti haavast lemmik. Ma tegelikult arvan, et ma kahtlustan, et see on bambus, aga noh. Ta ajad sassi praegu. Ma räägin sulle seda, et talle meeldib haavakoor. No mina olen seda kobrast selle marinaadiga korduvalt proovinud. Ma soovitan teile ka. Proovige siis neid, kuidas ma siis ütlen, mee, sidruni, käraka ja siis selle, ütleme siis peterselli võite ju asendada ka mingi muu rohelise taimega, seda vahekorda ise sättida täpselt nii, nagu teile meeldib, kellele mett rohkem, kellele kärakat rohkem. Meie jääme siia seda
kobrast siis nautlema. Ja Kõrvale siis eestimaine viinamarjavein ja loomulikult see hõrk spargel. Teiega kohtume juba järgmises saates. hõissa pulmad!